Tapukama parminggota marede mahita. Jongjong Mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia na dungo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuau, ale jolma manang ahana dengan jala manang ahana ni luluan ni Jehovah siako, imana mangulahon sabing, dohot holong ni roha di habasaron, jala marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata para si rohana sumurung, mauliate ma rohanami tuho, ala di joho hami tu pakirimon di hanguluan saliling nilelengna. Sailehon ma todim tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami akan na di banuagi jangi. Pargugui mahami manaluhon salhut nanaeng mangabat hami tu hasonangan. Say pagadda haporsyaon, pakirimon dohot pamopomon di rohanami, asa monak kami rodi ujungna,
laho majalo tupali hami di jolom, ala ni anakmu Tuhan Yesus si pangulu hami. Amin. Udul mamu. Maret de mahita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, ima patik parjolo sahat rodi patik paupaton. Patik parjolo, ahudo Jehovah debatam nina debatata, dang jadi marakup ahu bahedomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaommu, jala dang jadi sumamonmu, manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di torun itano, yang go tunggabi si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon gowarni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhum na dosogot, akka namarsineang di gowarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaunom ari maulahamu nasa silomu, alayang go ari papituhoni, ari padadianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam, ay dinano mari do di topa debata langit doh tano, doh laut, doh nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari pada dian nai jala di parbadiai, ido sahatna, atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon nahau bartu patik mi. Amin. Mari de mahita.
tatopoti madosata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasesan ni dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya sima roham di hami, akka na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami hasesan di dosa nami. Leon matu rohami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alay asa hot rohanami marhapor siaon. Laho manggotapon nasa dosa. Dohot nasa roha portibion. Asa upasat hami diri nami tuho. Gabi pelian na mangolu. Jala na badia. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigema baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosa. Roma hamutuau asa mangolu todimuna ninna Tuhan Jehova. Tuksura rara dosa muna songon abit bunga dadap. Botar do bahanokku songon itak. Nak pirara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapo ma di debata na di gijang. Maredema punguan kor inahana.
Diikuti oleh seksi Papua. Mari kita
Darion, tersurat di Jeremia bidu 20, mamuka sian ayat pitu sahat rodi ayat 10 tolu. Dihatai ho au ali Jehovah, jala olo au hataanmu. Gumogo doho sian au, jala monang doho. Hape gabe si rehe-rehe on au ganu pari, tung saluhut nasida mangarhe au. Ay gano makuling au, ikon anggukono kudo, pangurupaon dohot hamaga. Ay hatan Jehovah menjadi diau, gabe pangareheon dohot isak-isak ganu pari. Jadi nikuma, dang be taring otakku ibana, jaradang beau marjamita marhite-hite guarna, hape gabe songon api namar si gorgor di bagasan rohaku huhilala, tarhurung di bagasan holi-holiku, siol maddate au mangotapotapi hape dang terbahen. Ay hubegedo hata-hata nitorop halak, biar umaliang tuduhon ibana, kita tuduhon ma ibana, saluhut jolma ali-aleku, manggonggok di lambuku. Hanggiat tungkar kakup ibana, asa ita patutup ibana. Jala patubol ita tu ibana. Alai Jehovah do madongan yau, songon ulu balang na begu, di baheni ikon tarsuladit akan mangalili yau, jaladang tagamon monang, murak situtudo nasida tahe, aidang mardohar nasida, haurahon nasaliling nililing na, naso tagamon lupa mengonai tu nasida. Dongon tahe ali Jehovah Zebaot, kodo na mamuji halak na tigon, na marmida pia-pia dohot hati-hati, say ideok kudo partubulan songgop tunasida, ay nunga tuho hugiling parbadaku. Marede mahamu di Jehovah, puji ma Jehovah ainunga di palua ibana tod dini halak na pogos siat tangan nyaka parjahat, ido sahatna, martua do akkana tumangihon hata ni debata, jala no peopsa. Amin. Marede ma punguan kor ina Kamis.
Mahita. Rim Mahita Jongjong. Tahatidakom maha porsiautai, song nahi tindadakon dong atas sah porsiau di sadok portibion, rak mahita madok, au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi dohotano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siatod di porbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lahul tu siamun debata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi porbadia, jal adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sogot dang ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amen. Kor lansia. Shalom. Minggu ta sadarion minggu patuluhon dong Trinitatis, do topi mangihuton Yesus jala mamorsan silang. Tapi gema titing di huriata di bagas samingguon. Titing na maragam, na parjulu. Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel pasahaton selamat hari Minggu. Tusude ruas ni huria naman dohoti parmingguon sadarion. Jala katamue nami naros narosa dariot dope perjulu sahali marminggu di gerejaon upasat hamima hata perhorasan sian ni huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu di Batama marhite perminggota sadarion. 2. Ucapan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Hami Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel pasahaton selamat ulang tahun hatututubu dohot ulang tahun Parsaripeon turuas nama ulang tahun di Minggu Paupaton bulan Juni 2020 tuluon, saya di Lehon de Batama gajang ni umur, hai pason, dohot aka las niroha. Hatani de Batatu nama ulang tahun, saya marningot ma ibana di sude aka pilihanmu si panganon, saya talmisma di aka rohana, aka pilihanmu si tutungon, sela.
Aka goar-goar na marulang tahun, dot pernikahan boima taida song natar surat di titik ta sadarion. Tolu, ruas nataba. Mamuka di minggu sadarion, gabe ruas ni huriata, ima amata Chandra manurung, dohot sada yanakon nasida intan manurung, narosian huriah KBP Resort Simpang Padang, Distrik Tolupulu Riau Pesisir. Nasida maringanan di Jalan Pringgan Karya 5, Dusun Opat, Ruas Wek Bethlehem. Popaton, Papungu Pilihan. Sadarion Papungu Pilihan tujolo do ita pilihan 2A dan 2B tuha porluan ni kantor pusat dohot Kasuria. Tuari minggu nanengro 2 Juli 2020 Papungan pilihan tujolo do hita 2A do 2B tuha porluan ni kantor pusat dohot diakoni sosial ni Huria. 5. Pertanyaan wek. Pertanyaan wek di Huriata di hari Rabu do hari Kamis tanggal 28 do tanggal 20 sia Juni 2020 nanengro masohot ma pertanyaan wek di Patupa tu Rabu dohot Kamis tanggal onom dohot tanggal 7 Juli nanengro onom torop ni parhalado dohot ruas naman dohoti pertanyata di bagas mingguon boima tajahabe pitu torop ni ruas naman dohoti permingguan sekolah minggu tanggal 18 Juni bui mata jahabe. Walu tolop ni ruas naman dohoti permingguan tanggal 18 Juni bui mata jahabe. Tamu ni Huria. Sadarion di permingguan pagi pukul 8 rap marminggu dohita dohot tamu ni Huriata narosian perguruan Kristen Immanuel Medan ima paduan suara SD perguruan Kristen Immanuel Laos Patupa Haun Kordo Nasida di Parmingguan Naki Pagi. 10. Paria Panitia Tahun Profesionalisme dalam Penata Layanan tahun 2020 Boima Tajahabe. 10 sada Dewan Diakonia Koinonia. Naperjolo Sekolah Minggu, Seksi Sekolah Minggu, retreat Seksi Anak Sekolah Minggu di hari Sabtu tanggal 1 sahat 2 Juli di Patupa Seksi Sekolah Minggu di Huriatado, retret anak sekolah minggu tu Rumah 2 Jericho di Jalan Jamin Ginting kilometer 30 tolu. Borhatdo Nasida Sian Huriata pukul 7 pagi. 2. Evangelisasi Kur di hari Minggu sadarion di permingguan pagi pukul 8 dung sipul permingguan di Patupa ni anak sekolah minggu ni Huriata do evangelisasi Kur dalam nasida laho menungguli dana haperluan retret anak sekolah minggu di tanggal sada 1-2 Juli 2020 nanengro domu tusi lasma rohata manupahi anak kota. Tolu seksi naposobulung denggado mardalan pertanyaan napinatupa seksi naposobulung ni Huriata ima PHD Manang Pertangyangan Remaja Naposo Bulung na di hari Sabtu tanggal 24 Juni 2020 tolu. 4. Seksi Parupuan denggado mardalan ulaon PHD Manang Pertangyangan na pinatupa ni seksi Parupuan ni Huriata na di hari Jumat tanggal 20 Juni 2020 tolu. 5. Subseksi Parupuan Punguan Ina Kamis denggado mardalan na pinatupa ni subseksi Parupuan Punguan para hari Kamis ni Huriata ima kunjungan gereja tu HKBP Eprata Resort Eprata Medan na pinatupa na di hari Minggu 18 Juni 2020 hipas di tiki borhat suang songoni hipas do nasida tiki mula. 6. Seksi lansia denggado mardalan ulaon PHD Manang Pertangyangan na pinatupa ni seksi lansia ni Huriata na di hari Selasa tanggal 20 Juni 2020 tolu. Nomor 12 Dewan Marturia Boima Tajahabe. 10 tolu Dewan Diakonia Boima Tajahabe. 14 Jadwal Pakobasion di hari Senin saat hari Minggu Boima Tajahabe. 15 ruas name di rumah sakit dohna pemulihan di Tongani Bagas. Na perjolo Mawan Dina Borusiagian Sianwek Nazaret pemulihan di Jabu.
Paduahon, Situa TH Lumban Tobing, Wek Jordan Pemulihan di Jabu. Patoluhon, Jati Sitindaon, Sian Wek Kana, opname di Rumah Sakit Tamrin. Paupaton, NL Borupakpahan Sian Wek Jericho, opname di Rumah Sakit Tamrin. Saplonom, pemakaian gereja dan gedung sekolah minggu Boima Tajahabe. Tikting parhepengon sentralisasi dohot non sentralisasi dohot transitoris Boima Tajahabe. Tikting tambahan ruas Namar Said Amang Doktorandus Manganar Simanjunta Sian Wek Betania Sonari Pemulihan di Jabu. Saya hatopma malum akar ruasta Namar Said. Butima titing hita mingguon. Salum. Tapa punguma peliata sada A dohot sada B huhut mahita maredde. Yesus songop damena biar hula dari pargogo golunai nasa dosaku nangsai doi dari tahun holong naik di dia Tuhan ku dosoni tung manupai terlebida saya Yesus pinujima Tuhan kudosoni tumanupai terlogina sesana Yesus pinujima Dehon ayat sada.
Yesus apulah songok kami nabi Maratang yang mahita. Rodo hami Tuhan tuado pami. Marhite minggu nami sadarion. Pasahaton ngulu nami. Dohot naing majalo hatami. Sayjakom mahami marhite asini roham. Asa perjabar hami di hatami. Dohot dihanguluas saliling nililingna. Pakulingi mahami. Jalatorusi matu rohanami hatami. Marura marparbue. Jala pasu-pasu mahami lam togu. Jala lamba mora di bagasak katam. Saya si roham. Urasi hami siad dosa nami. Sayunang ingot-ingot pangalausion nami na humurangi. Patau hami. Parjabar dihanguluas saliling nililingna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Horas dihita amanginang. Hatan itu hatta di mingguta sadarion. Matius 10. Ayat 32 sahatu 30 sia. Hujah hadihita jala tapai hutihut di bagasan rohata songonomba didok. Ai ganup nama katidakon au di joloni jolma ido hati dakonokku di joloni damang na di banua gijangi. Alai ganup nama suada honau di joloni jolma lau suada honokku doi di joloni damang na di banua gijangi. Unang ma diripu rohamuna nama buat dami au ubain naro tu tanoon dada naro au mabuat dame tungpo dang do ai naro do au pabadahon anak tua mana boru tu inana parumain tu si matu ana boru jalatung dongan na sajabu gabe musuh ni jolmai nah humolong rohana dia mana manang di inana asa diau dang tamai sisi aku. Jala humolong roha di anakna dohok di boruna asa diau dang tamai sisi aku. Jala naso mamorsan silang natu ibanai laho mangihutto nau dang tamai sisi aku. Ai namar hamaolhon ngoluna ngolunido namago sogut alaina sumeahon ngoluna alaniau ido jupangan ngolu sugut ido sahana. Topik ni mingguta ditogi hok kita ima mangihuton Yesus jala persan silang natu ibana. Molo tarisi irsihi hatan itu hatta naing atusatta dido dison. Aiganup nama katidakonau di joloni damang hati dakonokku aiganup nama katidakonau di joloni jolma hati dakonokku di joloni dewata manang damang hati dakon ima pengakuan mengakui dohot bersaksi maka tahun jala maka porsiai ima maka tidakon mengakui maka porsiai dewata sito palangit dohotano maka porsiai Yesus Kristus haluaun nagabe jolma maka porsiai toddi forbadia nasaor tuhita jolma maka tahun manang mengakui tentu dia masih akuata dewata nama ngalehon ngulu tak akui do
dewatana mangalehonggolu di hita, jala taha persiaido, dewatana manoppa hita, jala taha persiaido, jala ta akuido, dewata nama nugu-nugu jala palua hokita. Sian sude dosa dohot sian sude ngoluta. Maka tidak koni marhite hata manang ngoluta. Ikutlah manang ihuton maahu. Dang holan mengakui alai bersaksi. Molo ngata akui taihuton maha ibana. Mangihuton songon dana dabaru makatai. Molo belajar bicara, apa yang dibilang orang tuanya pasti itu yang dibilang. Mulai didok omakna idokon songon burung beo. Tarsongon ima dana baru makatai. Jadi mulai dok ihutton au ima mangihutton ahanani dok ni hatani Tuhani. Jadi hita hadiriotta mangihutton Tuhani ibarat songon burung beoi. Aha didok hatani Tuhattai ima dohonotta. Songon edde tanakin. Nani dok ni ima di edde na perjolo. Nani dok ni patihi patut hu ihuttoni ninda. Jadi idola patanna mangihutton Tuhani mangihutton hatana. Kenapa kita buasa taihutton hatani Tuhani? Ala tahilala jala ta akui hasito ngadui jala nadeng gadui manang hatani Tuhani pengajaran yang baik tu partodion dohot tu pardagingon di pagasan nami piga-piga mingguon takasdo diodol hotu hita di minggu na tulu minggu nasalpu molo porsea hita ima hanguluatta. Nah di hari minggui marsi hohot di bagasan hatani Tuhani. Molo nganiat tusan niulahon ma hatani Tuhani. Jala di bagasat tikion ihutton hatana. Ihutton artina di ajarhon molo didok dison, Yesus itu mengajar kita tentang perkataannya, maka kita juga mengikuti, mengajarkan perkataannya terhadap anak-anak. Siam mulai wortian, dung tubuh, ni hata-hataan, jala dung magudang ibana. Asamulo hata nasitong tahatahon tudak danak, nang pe baru marsiajar ibana, gabi sitong mahatana. Songon ido nang pangalahota. Molo sitong pangalahoni ama doho ina. Dina marsiajar ma pangalaho dak danak. Sitong ma ibana. Jala magudang ma ibana. Manang tumbuh kembang dia baik. Yaitu hidup dalam firman Tuhan. Pengajaran yang baik. Dan pribadi yang baik. Ido namangi huton hatani Tuhan. Jalan di ajarhon sampai marurat jala berakar dan kuat dan kokoh di dalam diri seseorang. Ihutton mahatana nani do ni patihi inda detai. Sude edetai nakin mangodol hotu hita sai huttonokku do Jesus. Dungi di dok mese Roma tu Jesus. Artinya ajakan untuk mengikut dia. Roma tu Yesus manangihon. Ihutton mahatanai ulahon. Jala didok muse di ayat na parpudi molo humolong doro hatta tu keluarga ta dang humolong tu Tuhani dang parjabar ibana di hanguluas saliling nililing na. Denggamma nata pataridai di media sosial ta cinta keluarga, ayah dan ibu, keluarga kami, keluarga berbahagia dengan alai molodang holong rohana tu dewata tongdo didok dak parjabar.
Alai jumolo ma dihaholongi dewata, jala holong ditongani keluargai, holong nama rojahan sian manang padohan ni hatani dewata. Berarti dia mengikuti ajaran dan perintah Tuhan, mengasihi keluarga, tetapi dia sudah otomatis lebih dahulu mengasihi Tuhan, maka otomatis juga mengasihi keluarga. Alai memang didok dison bahwa keluargai didok akan dipecah, terjadi perselisihan, jaladang membuat damai ninna, jala terjadi perbedaan. Bagaimanapun kita memang didok hatai do di Huria Filipi tu si dibain surat saroha sapikira maham jala sapakilalan. Kita pasti berbeda-beda pemahaman, berbeda-beda pemikiran, berbeda-beda rancangan. Jala di perbedaan ini jodoh hitam mah gabe adong perselisihan. Alai perselisihan nani dok nadang membuat damai dang nagabe gutur hita di tongan di keluarga. Dao. Tetap donakin molo holong rohatta di Tuhani tongma dengan holong di rohatta. Asa tiruan di Tuhani hatana imanakin hatana ajar honoton hangulu honoton jala hatana hasitongani songoni mahita marhata hasitongan. Jala sitirota siat Tuhani ima sifat manang pangalaho. Hidup badidokon hita sarupa dohot sabuhi segambar dohot Tuhani. Artina naing ma hita gabi bohi ni Tuhani. Hita dibereng pangalahota songon sifat-sifat ni Tuhani. Nah dia maharua sifat ni Tuhani. Pengorbanan. Dia marsaur tu hita parjol jolma pardosaon. Jolma naleaon. Jolma nasopar jabaron. Jolma nahurang. Dihata nahurang di pangalaho. Hurang sudi. Alai rodo ibana. Pature-ture hita marhite hata. Baluaho kita siad dosa. Jala rodo ibana. Tutonga-tongata. Olong do ibana. Sifat Tuhan itu kasih. Sifat Tuhan itu baik. Jadi sukunot tama buasa taihutot Tuhani. Kenapa kita mengikut? Boy do tabadikon molo di media sosial tadi kan pengikutnya banyak. Contoh. Kenapa dia pengikutnya banyak? Karena dia viral. Karena memang postingannya bagus. Kata-katanya juga bagus. Bisa ditiru menghibur, enak kan? Terhatot do gudang pengikut nih. Molo hal-hal na baru keluar. Pengetahuan dan memang membangun. Jala nasoh yang muncul. Tergudang pengikut na. Alai tabadik koma. Gudang do si hutot Tuhani. Atau pengikut Tuhani. Bahkan kita sendiri. Dang bui hibul. Mangihutot Tuhani. Mangihuton Tuhani. Songo dia do carana. Jala alania hatai hutot Tuhani. Ala porsia hita. Ibana nama ngalehon ngulu. Nama no panguluon. Idop badidokon ikon humolong roham tu dewata. Jala porsia do hita. Bahwa nguluon siad dewata. Jala rakola dison. Dohot do ngulu saliling nililing na. Semua hidup kita ini adalah pemberian Allah. Tubuh, materi, juga parrohauta, partodiota. Jadi kenapa kita harus dibuat lagi di hidup ini? Padahal banyak dosa. Dan kehidupan ini kurang. Gudang dona hurang di nguluon, parnguluonon, gudang. Alai puasa, kita tidak bisa melawan kehendak Tuhan. Tetapi Tuhan bilang bahwa marhite hatana dohok pamerengna ditok paportibion dengan dui di ibana. Kan gitu. Nungga dengan di ida dewata. Jadi dang sukunota bahasa itu apa? Alai dipaingot ihut tonau do ngolum au manopaho ihut tonau. Jedang pola ragu hita disi. Dang mabiar hita ihut ton. Ihut ton mah
ibana. Ai ibana do hanguluammu. Molo tabai suku-sukun bahasa ihutonot ta ibana. Adong dihita hata pengakuan jala bersaksi. Aku bersaksi. Sesungguhnya Tuhan itulah kehidupanku. Artinya sian roha doi, sian hapor seaon, jala sian natakas. Memang rohat tamangaku honi. Ibana do hanguluatta. Hanguluan odak sikop, alaya dong do hanguluan. Nasa liling-nililing na di pasikop dewata. Bahasa ihutonot ta Tuhani, di hatana, dohot di pangalaho, hobartu pangalaho ni hatana, ala denggado ajarannya. Dengan ajarannya. Banyak kata-kata manusia belum tentu baik untuk diri kita, untuk perilaku kita. Alana manusia ini mungkin silap, mungkin salah. Kan gitu. Lidah kecil tapi bisa menjalar kata-katanya, bisa tidak membangun, bisa merusak hati, pikiran, hanya menyinggung sedikit perkataan orang bisa merusak partodion. Boido merusak parrohaon, hanya menyinggung sedikit kan. Sedangkan bahasa wajah, mimik, hanya sedikit berkurang bisa merusak pemikiran-pemikiran kita yang baik. Jadi jelas ada ketetapan kita bahwa hatani dewatai tigor jala denggan. Alani ajar hummai hatani Tuhani aina denggan doi. Iro bantai huton hatana. Jala imana mangihutihu ngoluni ngolutta. Dan holan mo tabege mangihutihu hatani dewata daw. Ainu ngahupai hutihu hatani Tuhani marhite na hubege daw. Anggoy nunga talaksanahon ate. Sian mulai mungkin di wartian nunga di hata-hatain da tue-tue hita hatani dewata. Jala mungkin di bege partodiot tadui. Alai ido natarida mangihuton hatana, alai mangulahon dang tai huton. Ido namasa mungkin. Alana imanakin olo salah, olo hurak kita. Jaladang tajamoton hahurangan di hatata, dohot hahurangan di pangalahota. Jadi kita tidak mengikuti dengan bulat dan dengan keras. Taksongon nabi nain nisi Josuai. Alayang guau dohot dong aku sajabu ikon Jehovah do uluanan. Jadi mangoloi hatani Tuhani songol liturgi ni HKBP do. Mai liturgi ni HKBP. Holani simeni kahamu do diajar ho dia gedai. Naulo doho halus natahe. Olo. Terdiri peidok kod tahe naulo doho natoras mengajari hatani dewata tu enak kamu halus muna. Olo. Molo malua dak danak. Do halus muna tong do dak danaki. Olo. Ido hatani dewata sian Mateus dok olo molo olo dang ianadang lo bisiani sian najahat doi. Jadi mangului doh mangikut Tuhani unang moleng-oleng berarti jahat doi. Nagaor doi manang hadirionna dang sito jaladang denggad dope mangikut Tuhani. Songod dia do namangi hutot Tuhani, imanakin di pangalaho doh di hatana. Mangi hutot Tuhani nungga tabege, tapai hutihu hatani Tuhani ya te. Songod danak nakim mangi huton hatani natorasna. Molo tabege hatani Tuhan marhite nama jaha di grup dohot sian buku pajonok mungkin, dohot sian bibel tai, tapai hutihu do jalata jaha. Mungkin holat di layarod do ibana kan. Holat di jaha. Alay dak tapai hutihu di rohata. Jadi mangihu hatanay dihut totong di bagasar rohana. Jala di pahusor-husor. Ido ubahed nang dibahen di liturgit tay kan. Mertua mana tu mangihon hatani dewata. Jala no peopsa. Dang didok mertua mana mamaritahon. Berarti sama-sama pendengar do kita. Au dohot tamu. Jala sama-sama si baritahon barita nauli, jala dung manangihon ikon ulauta. Berarti kita sama-sama mengikuti dan mengerjakan hatani Tuhani. Jadi borak do tanggung jawab ya te. Dak kolat tangihonoton alai di pahusor-husor. Adung do kata-kata memang madok di gereja asing mangulah hossa. Alai molo idok
pahusor-husor honunga di hak kami, di paihuti di rohana, jala di huton mangulahon. Ido. Kan sogodo rohani da tua-tua molodang ditangi hodat danak si paingokna. Jaladang di huton hatana, itor naik do emosi. Molo dang ditangihon. Kan ido. Nuaing pe lam bui tabai sitabil emosita. Molo na julai itor murade emosi. Molo bui stabil emosita berarti naung tai huton do boha sifat ni hakristenota. Bahwa kita bisa marah dengan normal ya. Tak pola sampai matanya hari, alai marah tapi enggak dari mengundang kebencian atau dendam atau berlarut-larut, bukan seperti itu. Jadi dan hatan itu hatta matai huton. Adong godeba memaksa perkataannya harus diikutkan kan, dengan marah mengatakan ikuti perkataanku ninda kan, HP ikut takas do tabotoi salah do manangda. Jalaikon alot tadi. Makanya dok, tuhata ni dewata ulo, alai tuhata naso dengan manang tuhata ni pertibion, manang bisik-bisik ni pangagoi ikut dohonod do dang. Ulo yana ulo, dang yana dang. Jala diajari do hita berteologi madok uduk tuhata ni dewata. Tidak ada protes. Jala uduk tuhata ni dewatawan, dia do gabaranna ima molo martanya kita ikuti doan ya. Kadang kita kan dang mangihuton tangyangi. Jala gudang do remaja do hot ama ina ni HKBP dangi boto memimpin doa. Jala mabai tangyang. Karena di rumah juga tidak mengikuti bahwa ibadah doa itu adalah ibadah. Jala pola do dicanangkan manang dibuat HKBP, adong buku pajonok, adong bibelna kan, adong katekismusnya, alai baulo doi gabe kusam, dang tai huton, jala dang tajaha, aladang pola tertarik kita tuh si, nakin, apalagi nuaing nggak gudang penarik nih media sosial tai kan, alai omma neng dohonon natu hitate, bahwa bohado hita asa terbanyak mengikut Tuhani. Unang hita di hutot jolma. Alai gudang manghutot Tuhani. Molo tungarong pepengikut ta ala nane sitong mahita. Ala na manghutot Tuhani maibana. Ala ni hata hasitongan nasihat Tuhani ma. Dohot pribadi, dohot penampilan nadenggani ma. Dan kepentingan pribadi alaya samar sangap dewata. Molo gudang manghutot kita. Ima. Contohnya ama ditongani keluarga, seharusnya anak mengikuti karena dia kepala keluarga, ditanggung jawab, di perkataan yang disiplin, di hidup yang selalu menjaga dan memperhatikan keluarga. Nah, omma yang takas bahwa kita juga diikuti anak-anak bahwa kita adalah terlihat pengikut Kristus. Adong do kan, itaruhon ibana, yanak konna, itaruhon ama yanak konna sekolah minggu, habis sidang mar minggu. Roma yanak konna di hutom mak, bapak kan hanya mengantar kami, ya kampain kami ke gereja, nama kan. Jadi gudang do pangalahota di hutot danahi nasota sadari itu kurang tepat. Alani ikut jaga kita. Naing ma bahwa nakin tai huton tu hatai. Ala memang manghuton lakalakana gabe tiruan ibana tiruan di hita jala hita pe gabe tiruan jala ido carana pengakuani denggad do bah denggad do nahu ulaon denggad do nahu hatahonon ido alani dang holan manangihon ikuti ibadah manang holat ditiki hari minggu manghutot Tuhani ikut jelas punya makna jala benar-benar terjadi terlaksana dalam hidup kita. Ini manakin molo hudok martangyang pedang diikuti. Edetai pedang tak ikuti. Bernyanyi dari awal ibadah pertama sampai terakhir. Jadi molo tak ikuti itu boy doi gabi jami tadi hita. Jadi manghutot Tuhani hibul marede pe ibadah di huton Tuhani.
hatana. Jala boy di pahusor-husor. Jala majaha epistel peibanda di hut tetong hatani Tuhan. Tabayak ma paihuti hatani dongan. Paihuti itu hatani dongan. Molo salah doi boy doi bagabe tu jurang. Alai molo paihuti hatani dewata tidak pernah ke jurang. Tetapi tetap baik. Atas songon pangalahot tas siganu parima, bohado hita paihuti huton hatani Tuhani. Jala bohado hita paihuti ibana, ima di pangalahoi doho di hata, jala gabe tiruan, jala bohado hita mangihuton ibana di sudegul ningoluna. Jala ikon seutuhna, jala ikon memang marsitutu. Idok bain didok, ikon tumakas holong rohana tu dewata. Asa tu tadi konon dia mana merbada masih matua tu boru tu parmain anak tu bapakna ninda hatani dewatai manirang mungkin diantara bapak mama dan adong nama ngodolhon hatani dewata adong nama ngodolhon hatana alani terjadi perpisahan adong natigor adong dang nang tu anak kope ulodo adong pemisah natorasna bercita-cita tu anak konna gabe dokter tapi anak konna mungkin gabe seorang hakim itu bisa berbeda-beda alai perbedaan di tongani keluarga nama bain berselisih manang perbedaan pemahaman sirangonna hati gora dohot nasotigor perhatani dewata dohot perhatani jolma itu dipisahkan jalai tudu doi bahwa di haroronai di penghakiman terakhir akka parjahati namangulu di bagasan hatana jahati namangulu di bagasan parroha manang haporseaon naso makaholongi Tuhani di hari haroronai sirangonna sedangkan di portibion terida perbedaan yang jahat dengan yang baik. Jala firman Tuhan itu yang memecahkan atau memisahkan. Jala tajam do hatani dewata. Tumahjom siap podang. Jala marhagogon punya kuasa hatani dewata. Menciptakan yang baik. Membangun. Dan membuat hidup pribadi manusia baik. Jala gudang rarat ni hatani dewata. Mabain rarat nadenggan. Jala rarat ni hatani dewata, dohot pangalahon na hobarto hatani dewata, sudema portibion, uboto dia nadenggan, jala uboto dia nasala. Jadi tasukum majo carata mangihutot Tuhani. Sotunggo nunga tadok, ala nunga guarta Kristen, alana Kristeni artinya pengikut Kristus kan. Si hutot Yesus idot tong lapatan ni pengikut Kristus. Jadi tertadok ma Kristen doang. Nina kan, apa anggota pelaksanaan sehari-hari belum mengikuti Kristennya atau sifat dari Kristennya dan kekristenan itu apa sih? Yaitu mengikut Yesus. Di sude hatana nang di sude sifat nang kita rupa kita rupa malaikat kah? Atau rupa yang lain kah? Atau hanya rupa manusia kah? Nah seperti itu. Jadi wajah kita ini mungkin kita menginginkan rupa kita wajah yang marsahala kan gitu. Itu yang kita inginkan. Rupa kita rupa yang terhormat. Itu kah? Tapi ingat rupa kita adalah rupa anak-anak Tuhan. Rupa wajah orang percaya ya. Bohitaon naing patuduhon wajah halak ni akka na burju. Na mardame. Na boto dia nadenggan. Nau boto dia nasalah. Sadok si huton jejak Tuhani. Jadi seorang anak itu suka kalau kita berjalan di pasir kan. Berjalan di pasir kalau anak-anak yang mungkin baru berjalan diikuti jejak kita. Jadi jejak Tuhan itu kita ikuti. Apa itu jejaknya? Yaitu selalu peduli, pengorbanan dan memberikan yang terbaik bagi kita. Demikianlah jejak kita yang kita tinggalkan kepada anak-anak apa? Sotung do jejak tatong, bapak itu penjudi, kan? Itulah jejaknya yang diingat dari kita. Lewat bapak-bapak anonate, perokok doakan asing. Ibu na contoh tidak peduli pada anaknya,
Ujung-ujungnya anak naipe mengikuti jejaknya ibunya. Nah, jejak apa yang kita tinggalkan? Seperti itu. Manang roy bana tupunguani, jejaknya apa? Kan? Membangunkah, mendamaikankah, membawa kebenarankah? Atau membuat kedamaian, keramaian, atau sukacitakah? Jejak kata-kata kita itu, jejak langkah-langkah kita itu, atau bisa dilihat orang. Kita mungkin jejak kita yang dilihat orang, dia orang kaya, dia terhormat, ngomongnya bagus, kan gitu. Omma si parrohahonota manggihuton jejak ni Tuhani. Namaul doyate, namaul alai di dokos sadarion, mari kita perhatikan. Tapa husor-husor mai ihutona ninna. Ikuti aku. Ikutlah aku, kata Yesus. Berarti bukan ke yang lain-lain, kan gitu. Satu hanya mengikut Tuhan. Tidak menduakan. Dan menduakan kata-katanya. Lo bisiani. Sian si jahat doinna. Ingot tamui hatanai. Jadi mulu ngalobi pangalahota jala humurang ngasianise. Tong dopehita namang tuhatai. Tapa husor-husor ibagas. Jala ikon humolong, jala ikon marsitutu, jala memang ikon takas. Salipi dak cukup aksesoris. Salib di telinga, salib di apa? Di kalung, salib di gelang, salib di gelang kaki, manang di jabu, dangi. Salib yang dikatakan manang nanidok, nani tahun di Yesusi, itu berat. Bercucuran darah, dan tidak boleh dipinjam oleh orang untuk menolongnya. Jala berdalan ninda di batu-batu kerikil laho mabuani. Jala silang nata porsani. Ima rintangani siad dirita. Ahamai rintangani siad dirita. Molo dang masuk akalta, dang bui tai huton hatani Tuhani, berarti hamaoloni siad dirita. Itu salipi. Jala ikon alot tadi. Maol dang boy tai huton gabe si partangia kita ido hapersuhoni. Aisai dia ela do hita menak. Unang tai hutot tangia. Unang marminggu hita. Unang pertangiangak kita. Unang marsaur hita. Silang dui. Masalahnya di dalam diri kita. Manang si taonod dui. Ay jodoh ruas ni HKBP-on. Mulonga tu huriana asing, disaddo baru hutadda Tuhani inna. Baru isaddo baru huwoto hatani Tuhani inna. Molodang boy tajalo ibadah tadi jabu, jaladang boy dirita beribadah, jaladang boy tapatu pahita si partangiang silang dado doi. Berarti kita sudah tidak mengakui atau istilahnya menangkal. Alani berarti separoh masih pengakuan kita. Mangihuton Tuhani. Taingok ma dang denggani. Alai makaholongi mangihuton Tuhani. Ba ikon taihuton masudi. Beribadah di rumah, beribadah di gereja. Jala dengan homi. Jala marsitutu. Jala taihuton hatana. Seutuhnya hidup kita mengikutinya. Ido namang hutot Tuhani. Baik itu bentuk ibadah, baik itu bentuk pribadi, baik itu dari dalam hati kita, baik itu di persekutuan, baik apapun. Mengikut Tuhan itu tidak main-main. Dan ngece-ece, dan bersantai. Dan hudul-hudul. Atu gereja mahita, asa sanga pas marjamita, nok mata. Kaninna kan? Baru diputar mamuse, HP ni bayi. Asabui modom bernginaikan, diputar majamita, itor nok gotong. Diputar mesin lagu rohani, itor nok. Tapi harus ada sebenarnya kesungguhan yang sesungguhnya dalam ibadah baik di rumah. Jadi manangihon hatani dewatai, dan alani garejana, dan alani parjamitana, diri kita masalahnya. Jadi molodang terjalo kita, jaladang terihutok kita, jaladang terhanguluhok kita, ada apa dengan diri kita masalahnya? Ido mangihuto Tuhani diri taudo tapareso. Alani mulai saaton, mari kita tanyakan diri kita. Nung ngasih tok kita mangihuton Tuhani,
nasaor, nadenggan, jala gabe tiruan, jala hitape gabe tiruan. Hamu amang do tamu inang, gudang do tantangan nang natinaon ni sisean di Jesus marhite turpuhon. Alainunga didokon hiani tu nasida. Molo nang ihutonom mau, jala hatahon mak, jala hati dakom mainna. Alai gudang do hapersuhon. Hapersuhon nakin perjolo, yaitu masalahnya di diri kita. Alai nang petu humaliang, anong gotong masalahna. Gudang go na di alaman di Kristen da perjoloi, nasida alani namangi huton Kristusi, nasida di penjara, disiksa, dohot di ela-ela, jala ise namangi huton ibana di pamate, alai alanunga, porsea ibana, Jesus hanguluani, nasida marsiohot di haporsiaonna. Jala sisian nai gudang do nadok haporsuhon mamaritaon barita nauli siadopan nasiap do nasida alani dihatahot Jesus tu sisian nai. Jala siap do nasida, jala sian sia-sian di Tuhan Yesusi, gudang doi parmatena, tu penjara, jala mungkin hona siksa, sian sisian nai. Alai alanunga marsiohot ibana di bagasat Tuhani, toktong do ibana manghutot Tuhani di hapersuhani. Jala songene detai nama dok, meskipun saya susah, saya mau mengikut Yesus. Boleh jatai dehon amangina, meskipun saya susah dalam dunia, saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Dengan sungguh dan dari hati kita nyanyikan lagi. Meskipun saya susah menderita dalam dunia, saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Jadi bohape parngoluomi ihut tomba Tuhan. Alai ido sonang ningolum, sonang niroham, jala ido hangoluamu. Alai ingot, ikon parjolo haholongamu Tuhan dewatam. Sian nasaroha, pikiran dohok gugum. Dungi mangihuk mai kon haholongamu dotong dongamu. Doso dirim, dang asing dongami, dang holan keluargam dongamu. Alai dongami pedirim do, warabi do doso dirim. Berarti ikon sama-sama hata haholongi nasida. Gudang do hasusan mabain nadenggan, dohot mabain holong, dohot pataridahot tu hatai gudang. Alai nakin tatiok ma edet nakin. Nang pe di bagasan haporsuhon, toktong marohaku, mangihuton hatana, mangihuton ibana, jalanang pe dalam ibadah, tai huton maibana. Nang pe di ngulutta siganu pari, tai huton ibana. Molotung adong pe tawaran uang, jabatan, didok tu hita tadi koni Tuhanmu, ikon adong ma di hita prinsip, marga do diau hanguluan nama noktongi, sian jabatan nasatok kini, dohot harta yang sementara itu. Tetapi kehidupan yang selama-lamanya ada kudapatkan dalam Yesus Kristus. Gudang do tantangan nama ngelah-elah hita di bagasan ngulut tahun, alai ikon alot tadui, asau nang gabe masalah di hita, lahu mangihuton tu hatai. Alani hibul mahita mangihuton tu hatai, marhite sudegul ningoluta. Molo adong na mangelah-elah hita, molo adong na mabuak kita, paihutihut ngoluni partibion, alai paihutihut ma hatani Tuhani nagabe ngulum. Takas mahita hanguluhon, jala takas mahita manghuton hasitongan nai, jala manghuton ibana. Alani Tuhan tamana mapergugu hita, mamasu-masu hita, hobar tu topik di bagasan minggu sadarion, ihutonau jala porsan silang na tu ibanai manang porsan ma silangi. Amin martangyang mahita.
Mau lihat Tuhan, marhite hatam na mamakulingi hami, asa hupatari daho kami do, si ihuton hodo hami, datar guar Kristen do hami. Alay gudang di dok hatami tu hami, naso mangihuton hodo hami takas dope. Gudang di paihuti hutami di ngoluon, namaralo tu hatami, tu hasitongami, dohot tu lomoni rohami. Jujut hami Tuhan dang marpangalaho, hobar tu hatam, dohot tu lomoni roham. Jala dang paihuti huton, lomoni rohami di bagasan ngulunami. Tuhan nuaing pe dipakulingi hodo hami, asa hutak kasih hami, songod dia hami mangi hutoko, jala hutak kasih hami, tu dia do hami mangi merdalan jala ise do hui hutok kami. Alain waing naing matakas hami mangi hutoko, marhite ngulunami. Di haporseaon nami, di hakristenon nami, di ibadah, di partangyangon, di pangalaho, dohot ditongani keluarga, naing takas sami makaholongi ho Tuhan, sian nasa roha, sian nasa pikiran, dohot sian nasa ngulu nami. Tuhan, godang nasonggop akka pangalaho hajahaton, nasohu sadari hami, paingutihut rohani pertibion, dohot ngulu hasiang anok kami. Alain waing ditakasi hami mai, asalam hibul hami, mangihuton ho Tuhan. Pauli-uli mahami tu hari nanaing roh, asa gabi tiruak kami, jala takas sami mangakuhon, dohok makatidakon, hodo dewatasi pangului, jala naso mabiar hami, jala lamar siot kami, takas mangihutoko, ditongani huriami, di bagas nami, di parkarejuan, di masyarakat, manang di dia pehami marhajongjongan, naing matarida hami, si hutokodo hami, di sude parange, pangalahon ng parulaon. Pahok mahami marhite hagugon ni tondim, asa margugu hami, patupahoni, di ngulu nami si ganupari. Pasu-pasu hami Tuhan, ruas ni huriam, amanami inanami, di siulaon na, si ganupari di bagas, nang di akan na pinikiran nasida, rancangan di nguluna, sa itoktong ma, nasida manghutong hatami, laho membangun, paranguluan na, doho pature-ture, nadenggan tu nasida. Tuhan, ramoti manasida di siulaon na, jala pasu-pasu may hinasikop ni ekonomi, dohot biaya hidup, biaya persikolan, dohot biaya tu masa depan. Naing pasikopom munggulu, di nasida ay hodo mual ni hanguluan, di tikinamion, tarlumubi dohot hinasikop ni, ngulu di saliling ni, leleng na. Patugu rohanami di si, na pasu-pasuan mo dohami, pataridaho jala makatidakon ho Tuhan, marhite ngulu-ngulu, nani lehomi. Jaladang babiar hami, nang pedibagasan hasusan. Ala, di gudang niya katantangani, toktong mah marsiyohot kami Tuhan, jala mangasahon gugumi, laho mangihuton ho. Tuhan, pasu-pasu yan akon na nilehomi na met sa hatu na magudang, natongon berlibur sekolah. Tuhan, na mardala ni penasida, jala nang perap hami di ingananon, sa toktong ma marlas ni rohan na sida. Nang pesubuhi berlibur, tuaka inganan na asing, jala sonang manasida di ingananon, nang naborhat dohot mula nasida, boy hami rak muse, mamuji-muji ho Tuhan. Sude akasi solot nami, toktong ma ramoti jala pasu-pasu, jala dakurangan, di ngulu na nilehomi, na patukon ngulu nami si ganupari. Tuhan ajari mahami, pature-ture parnguluan na nilehomi, asasikop pami, patuduhon si hutoko. Terkhusus huwa kami huriamon, nagpasahatos sa luhut, akan adenggan tu huriam, marhite aka pelean nasida, pelean pelayanan, dohot sudi ngulu nasida, manghuton ho, Tuhan takas manasida hibul, gabi pasu-pasu, jalabui mengorbankan nguluna, ay hodo naung mangalehon, sikop ngulu-ngulu nasida. Marhite akka sumbangan, marhite akka nadijalaton, akka inani huriam, akka bajar, marhite akka wek-wek, dohot sude tahe, akka pelayanan, tu kemajuan ni huriam, tu kebersamaan di ruas ni huriam, dohot tu sukacita ni huriam, na pinatupan ni program ni huriam. Tuhan, pasu-pasu manasida,
laho pasautoni dengan marulupuluk marlas ni roha jalan na sohurangan na sida na bui patupahon dohot na mga mamelehon nguluna dohot na mga lehon secara materi. Tuhan pasikop mana sida. Tuhan songoni hubuak kami tujolom sai ramotima hami saluhutna di ulaon nami sigano pari. Jalan terkhusus hubuak kami na tongon di bagasan parsahiton ruas ni huriam ima mawandina embor siagian pemulihan sintua tehalum bantobing pemulihan jala amang jati sitindaon okname tongon di rumah sakit Bunda Tamrin dohot inang NL boru pakpahan na tongon okname di Bunda Tamrin dohot amanami Simajuntak pemulihan dohot inanami sintua boru torus pemulihan. Tuhan huwa kami tu adopami dohot molotungadong na marsahit daku boto kami tang terbahenna marsaor rap dohot kami hodo mual ni hama malum mual ni akahai pason dohot las ni roha dohot nadenggan. Tuhan huwa kami tu adopamu marhite pangobation di dokter dohot perawat dohot rumah sakit dohot perawatan yaka keluarga marhite narap hami tu adopami mabuat tu nasida tung tanggal masahit sian pamatang nasida jalabui nasida rap dohot tami jalabui nasida mangula ulaonna tung malum manasida tumibu sian akasahit nasonggop di nasida. Tuhan luas mahami marolopolok mamuji-muji ho Tuhan di bagas coromi mangihut toko satia jala marsitutu jala denggan dohok madok olo tuhatami dohot tunadenggan dohok mangihut toko nang pegodang akasi tahonon alani dipuji hami maho Tuhan marhite sude denggan di basam na ukulala-hami na marmudu jala napasikopon ngulunami jala jakon mahami dikijang di saluhut nai marpamuati roham dia kahahurangan nami sesamai tungunang pangabat dihami parjabar di ngulu na nilehomi dohot dihanguluas saliling nililingna asiroham tugu-tugu mahami sikop di bagasan ngulu nasiako di bagasan Kristus Yesus jalo matangiang pangiduan nami amin. Maredde hita papungu pelean.
martang yang mahita. Ali dewata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na maulitus. Upasahat kami masian na nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami peleanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanay marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang disilehon-lehon mi tuhami. Asalam gerger hai madok mauleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, sai pinorbadi ama guarmu, sai Roma harajaonmu, sai sau malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluas siafari. Sai sama dosa nami songon panusa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Na kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan Dewatama hita. Disodakon Tuhan Dewatama buhina tu hita. Jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan Dewatama buhina tu hita. Jala di pasorohon ma damena tu tod ditabi.
Gabi.